Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria gw'Ensoko TV oboroso bw'umugusi no mugoroba onde umuyake gima ritukerigaria 22 asumutinyu mutangani mwako yogo bw'ikilifu 25 no muno kugera kwane muna kwagenderere buya aseri tukorigima na boigo kwa bwatire na boye kwegokire nimero 2 yonsi Ensoko TV oboroso bw'umugusi kura chinsa 12 cheke mambi go ikira boni kana ndi yaragire nse ya moya bono botuko ya Afrika ya mochenga kituchikonyora amaja senchira yobwekira nubuna basaki baito bayariganirie aseri tukorigima erikwene kinanko gwikirare na iboigo bwemanyi ali agenderere kurwa asorgongo rwagusi isiko ya rwango rwagusi na boye gwika isiko yense yeito ya Kenya kurwa chinsemo au aserituko eriga lya rero na boigo ase alia arachi kubwati karibu tosange asobwa amago chakera bono wetera senchira yo mutandao gwekerera Facebook na boigo asensemo ya YouTube Ensoko TV tosanga asobwamo ine negati ya alia nkwareganiti asobotu kuba bono na alia ya tiango turanyora asenchira yoko ya chutia Koleta chibesa chirosi emashini egosiki kawa gari talieri yabere na myaka 57. Serikali ya kaunti ya Kisii gusira bari mibeke merigie kawa kurwensemu ye bunge ya bubasi gochikogora chimashini choko yesabura mangano muwangwano yago kwa naramati amangana amabachire Kisii kaunti amaene mbono amangana ali bakwanite akoroka na igara Kisii kaunti chisegi cyabere Kisii kaunti kitari gutwara na nyomolekeo gati yaba MCA kurwase bunge ya kaunti ya Kisii nigo basokire na kwemurunganiria engana yabo yo kuunererwa tengeneza Kenya kuondoa Kenya from third world to first world. Mulisikia hiyo story? Eganga ya nene no kuyonchoreria ensi ya Kenya na koyakora kobabuna area ya Singapore ni kwana yo murai bwense kurwa Meru. Karibu tuyanyore asinchira yubwekiranu erietariane Ishmael Mogere asomu chakarobo tukubwa bono serikali ya kaunti ya Kisii inse yo mugavana Paul Simbarati amo na NABCBD eyere umuruberi bwo sira baremi gwetera World Bank niwe yarugo sira gukia sabari mibeke merigie kawa kurwase cooperative society ya Nyamache amoneri ya Mugonga Farmers Cooperative eriko basira bagore kimashiri chinya cyo sabure kahawa na boigo asensemo ya magacho abaremi kurwase nseme yoni go bagokera gusirwa kuona gusaba umugavana agenderere nemeroberio yo kwanekia amagendero uno musakito Wycliffe Orenge ariganira report urwase ubutuko bwa bono Munyanchira yemo yo gosegeto bolemi bwekemerie kawa ime county ya Kisii na bagokinia okonyora kwa bolemi kurwa ase ebimeri ao buna abukato amaua amonetugo bono ni serikali ya county ya Kisii insi obraibwa yo mugavana Paul Simbarati ase wizara yo bolemi amona na CPD ya batokile chibesa chetandi milioni 5.5 kutia sabalemi banya Nyamache Cooperative Society umusangarekano yo okolekana asegeti Kenya Nyamache Green Stadium muradi oyo wo support the value chain chera asesemo ya agriculture tobwate kawa coffee tobwate banana itoke tobwate avocado tobwate chombe cha mabere tobwate ne chingoko rero iga etwacha igoro ye kawa abalemi mbagwate chikawa asesemo ya Gusii nande twanyote ng'asi factory chiabo chimashini echirense chiri chigokora bulbing chigosabura ekawa masabo chia reduce the quality of the coffee cherries baganchirana koleta chibesa chirosi emashini egosiki kawa gari talieri yabere na myaka 57 Igwe mashini elingo rusuwero ororo ebe kwe mashini engia ase kawe korosigu yasibigu eminyokane ya kionyo
gukwana aso musangerekano yo nigo mugabana Simbarati asingerera buna serikali yaye nerene ngenene yo gusira oburemi na igo kobeka kibesa asemebuko y'abaremi nguyisaransa tuli na inunsi noyo ocheki abayibi bali barengoro mbate nengete ne kasi babo bali go chinsobo esenge joko ibira abantu ba koromuki igo ekamiti lere tu achirega ya make sure na machine eliye kogoro 3.5 million area 5 ton ekoroku eko palba lere go chaga kibese chinde ekigo tigara chirosi factory mari aba MCA abubaikira naso musangerekano yo nigo bakabunambuye mono asemerobero yo kubasira baremi abako kweneke buna amagenderero wasikingongo cyonsi cye county ya Kisii atako ikatokerende emere musimbo kolire eshida abantu babwata babisabaye nelinga mbatageti mu bazi sasa singira gambe sasa singine bamwanjira nakoroka nekieni sasa singine ebabwate chitamambali mbali nonye nabo nigo abamenyi ba kabunambuye mono asemerobero y'amagenderero nigo gote babuna nigo baracha ko mu etamu ya kabere ACABC nire nga maene egasi ukorure una ichobona wonte tokoteba nga naratemire gutara account yetu ya Kisii nabondo chengambu yo kwanwa ebintu binakwana by'uburemi oise ko bikuna mu kabisa kabisa nabondo chenga mechanda teko bontomba mbaire obukate ibagachi bagasimeka ekerago kora igo aina magendera atagete gotukineria tigera tonyori chibesa someria abana baitu ngo boigo airario bagerio gochaka bene emeroberio yo gochaka kwa etugo chanjo yo gotanga marwire yetugo bunaria yo munwa na boigo amagoro no launch vaccination of livestock across the county as 45 wards chombe cheito njibwato burwere bw'omonu ebwebitago. This is what we have come to do. Kurwa senseme yo nigo boigo mugabana Simbarati aro musangerekano ngabuno yo asenseme anyabisia abu asaba abalemi bamugonga Farmers Cooperative timiliyoni 5 ryo bagakire factory yo ono nigo yatigere asaba abalemi be cooperative society ekyo kweneka bunango tumeka bare kibese cyo bayirwe asenkire gwenerete elinde begendererie kebogima gwinko reporter ya Ensoko TV kurwa senseme ya bunge ya Babasi county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge gutigana nayo mwanchumo rigerero roboti ruariganigwe na Wycliffe Orenge kurase county ya Kisii asensemo yenda abamenyi be chinsemo cha abamenyi kurase chinsemo che county ya West Mugrango anene mono kurase ensemo ya West Mugrango Technical and Vocational College in Meamiruke county ya Nyamira nigo bagendere gusegeta aborokiwa bariyabasi aborokiwa bariyabatikiti skuru nabo igo abakora KCSE asikorende batanyorete ribagari go swase university nga nerebuya bakore chikosi cyo babundi korengana n'abateneneri b'iki skuru ekyo cyo babundi bakorwa na Daniel Mugonchi na Eunice Orundo nigo batebirenga serikali yenene nigo ebegete esegete nene asamangana HTVET asengencho okoriko kwae nigo kore bwangomono buno musekyoito Steven Nyarikembunde arganiye roboti urwo asinjira yobwikirano esegeto nigo yagendere kubekwa bokongwa gochiasa borkwa bari bakora gotemo wa KCSE asekorende batanyoreta magisi yo kubaire university nga nerebuya beso yi asichikos cyo Burundi eryo kwenyorere ngeri aseskuru ya West Mugrango Technical and Vocational College inse y'abateneri babo nigo barere ubuya bwabekirwe na serikali kwenekinga ngo beka bare kibesensemo ekyo chigosira mangana yekitive nane abayibuli barenge komanya ubuya bwo gukora ekosi ekiga cyo Burundi mbali gutiga abana babere sikononya nasi nini ikigara boni woro cha serikali yonsi piko national government county government abantu tutageta ababundi bache bakore amasomo for just 3 months or 6 months banyo certificate by the way oni amasomo mbuza ntebi bono umwana ise wocha for example kuna bono gatugwa admit abana na 5000 enya rekana tabuga 5000 ejo aichene basari still umwana uyo be admitted na university yago sab oni gabona bone constituency yetu ya West Mugrango Muske Steve wakana ira abana chibese chiki school fees mwana tari wakana no neshiringi Muske Steve ugabwa akandeta abana na ndibone go bayire bakachibasari bago chaga iye banyoraga course isikoga umwana munabone chiblamba chire isikoga chikorose amaje muntu tayokora nanse yeri dituko abantu bakomina chituki muntu tayokora nanse ya 500 dituko abayibodi
takobeka abana isiko baba. What is important in Kelina, we are admitting students but bakole form 4 leavers. We don't care what they get. Now when you're in, we come and train these people. Kera na wakonya romo tagwete korwa sama soma ya kawaida lakini no abwate skili gete elie tarasoka imanyunkiara nyare gokora. So we want to come and discover nki umwana abugate ase baria bakorogote mu wa KCSE na bageta biya na goswase university ekero baganyerete go chigoswaje university bene nigo basabire banyagoswa chikosi chinge ne mono chiri achikurigeria yekerero abanafunzi abanchenare ngote ninju bake wifi ninju kamanyore no nyan digital nige serikali gebwate gento twete ga chitume tobwate laptop very well equipped before mutara gende university before mutara gende kende wifi tobwate ga igere 24 hours moiche ga iga manyore no nyan no ko bate computer mu basa ko bera isiko ama somale ga iga na arare kisi polytechnic na arare nyandaro national polytechnic na arare nyeri sene njo tobwate examination body abali mutore very much qualified ntutu bwate baire mwalimu biocha bali mtu speaker iga gototumira mane serikali banyori gisemi cyabono iga munabone go muntu akora direct engineering ikosi metitato banyorire egasyo gukora isiboga iga asensemo yabagambi nigo bagendere gosegetwanga nerebuya barigereria abasaye bari barenka asoye chikosi cy'ububundi erioko kyanania nene mono ibikore byobosaria ibi bikoretwa kubwatekana n'abasaye abu gotatwara gento bagokora ekero tubwatrante twese abagambi banyole gasingu swaka yoko gambe bikesi ebyo bona ko tengana na abana chinchera asenge nchonga tubwatrante valentera abana gaiga atom banyole babere bisi bona abagambi yamone gasi bakora na tutaendelea kubashukuru kosi cy'ububundi nacyo cyabe kikorigererwa mono na sense ya Kenya ase serikali yagendere kwenekina ngosirere bukirano haborokiwa bari bagose chitive kwa mumol twa kwamba umwana so we don't want to leave anybody out. D minus, D plus, whichever, so long as you did not qualify to go to university. We even get abana funds bariba rangere tukuchi university lakini they hope to come and train here. Ingo reporteria Nsoko TV korwa West Mugirango TVC Njenyariki Steven Embunde. Byamana musakyo ito Steven Nyariki mbunda sa roboti oru kurwase county ya Nyamiru ikase county ya Kisii gati ya MCA kurwase bunge ya county ya Kisii nigabe sokire na kwemurunganiria engana yabo yo kunerirwa n'uburayi county abwaso basabire okoene kigwa gwa siasa chomrembe no gochora kumwana siasa onde wensi gosikwe kukwana emeyo mobogani oyo mwime county ya Kisii bakoraga no MCA bwe ward ya basibo itangare Thomas Obare nigo aresiruna mayiga yekigari cya MCA abo bakwamerere serikali ya county ya Kisii goticho rwa magoro mutienyi oikomina kabero mwako eta nigo babigitoro boti ase omonene bw'abanyanyimbo imeyense kurinde gwikabono tibaranyora obwene bwabo asensemo yayo MCA bwe ward ya Nyatieko Amos Mukaya niga basabira abamenyi be county ya Kisii kumusira umurayi batagete batariko bana bwabo bonde gwensi ase ngincho kero mu Kenya nare nobosibore bwo kumusira umurayi bukugani kwaye. Mimi ni Thomas Obare, mwakilishi wadi eneo bunge la Bobasi Boitangare. Mwaka uliopita Disemba tarehe 2 tukiwa kule kwenye bunge, magari yetu yalipasuliwa na vijana ambao walikuwa wametumwa na mkuu wa county yetu ambaye ni Gavana Simba. Na alikuwa amewaambia vyema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa dhidi yao. Kwa hakika leo hii tunavyoongea, hata baada ya kuandikia waziri wa usalama Bwana Murkomen, tukaandikia PS Bwana Raymond Omolo, tukaandikia mkuu wa askari the IG to the police, hakuna mtu yoyote ambaye ameshikwa na kile kitendo cha kushambulia magari ya wawakilishi wadi. Leo hii juzi ama wiki iliyopita, gavana wetu amekuwa na mikutano kadhaa na vijana wa bodaboda, na ujumbe ni kuwa yeyote ambaye anampinga ama yeyote ambaye haungi mkono serikali ya William Ruto
lazima apigwe, lazima atolewe nguo, video ichukuliwe, wamtumie na wape pesa. Sisi tunataka kuuliza Bwana Waziri Murkomen, kama wakaaji wa Kisii, na umeona katika maredio na runinga ile ukosefu wa usalama ambao uko Kisii. Tunataka kuuliza waziri, leo hii tuambie kwamba sisi wananchi wa Kisii sheria haitumiki Kisii. Ikiwa utatuambia, utatupa hilo jibu kwa sheria haitumiki Kisii, tujue sisi vile tutajichunga. My name is Amos Omeri Mokaya. First I want to say that it's understood that this is a season of politics. If you go to any part of the country, you will find people either one term or two term. But here in Kisii, we've seen some leaders trying to silence leaders who seem to not be speaking from their side of the chant, not to speak. It's every leader's right to take any position, whether to support Ruto or Matiang'i, and no other leader has a right to harass a leader because he has taken a position to play politics whichever way he wants. Arena ikurwa se county ya Kisii wikase county ya Nyamira omurai bw'abasubati kurwe county ya Nyamira Jerusha Momanyi niko ritukoria rero abwatukiro bokonye gukia saba gotwamo na bari bamenyete no baremo abo obarema au ase wodi ya Mange county ya Nyamira kago kwana imeyege ti kienchera ya giechera ya bana ime ya Manga ritongo nigo alirira yo gukia kuboreria abagotu ekigekogera kibesa cyabo cyinwa jami kigo cyanyorwa Jerusha nigo boigo aruro kuboria gukia saba menyibe county ya Nyamira kumusira asiganga yayo kurigia ekergo ky'obugabara bwe county ya Nyamira ekero chinga kichobochori obonene kigo kigwikaburo musakito Vincent Monda ari na roboti urwase obutuko bwiga obokonyo obu bwa marangeti emeito amonendagera nigo yana nwasegeti kyechera yabana ari ritongo boigo Jerusha Momanyi nigo naendaena na chitenti go chia sebyombe byabo manyancha na kirikia bosamero elioko bakonya semeyega yekenyoro kore miaka 70 go chigoro nabona acha kubopwani go bari bakora bari able differently nabarabwo nabaretera bari extreme nabaretera mattress goyo igoranda seriyetali atata elio mwana nele kama tenu aya katibo chomyeke bana kanyora Jerusa wika mukwanye okwemurungania nigo kwereta kurwa saba gotuteneni igoro yo kunyura kwikibese kurwa serikali kiromwelyo bwomutinyi egento musike Jerusha atebire buna nache kwene kyo buna bagotumbanyore kibese cyo bunebwenerete ili kibakonye ngakiye yobokongu bwikibesa. Hiyo leo nimepata hayo, nitaenda hata parliament niende kuuliza ni nini hii inaendelea, kwa sababu kila wakati pesa inakuja, lakini ile ufisadi iko Kenya hii. Kuna watu ambao wako na ufisadi na watu wengine wanaona hao watu na hawataki kuongea. Sisi tunataka mtu yoyote ambao ameweka mahali kuna pesa awe accountable. Kwa hivyo hayo tutaenda kuuliza na tutakuwa Gokwa na asomo yegoyo omodisi sio manga Valentine Cherono ni gababuri batiko babisabale bali no barema awa sechinga cyabo korende babalike asemiro belyo buna inwa jamii ili banyole besa kurwa serikali. Kama kuna mtu bado ameficha mtu ama mtoto kama huyo, tafadhali tunaomba mulete mbele, akuje kwa ofisi ama peleka kwa ofisi assistant chief ama mwita chief akuje nyumbani, tutawaingiza kwa program ya Inua Jamii. We register them so that waendelee kuingizwa kwa program ya Inua Jamii. Ingawa tuko na changamoto, but tungependa sana kila mtu tusiwafiche because they are part and parcel of us as the citizens of Manga. Jerusha nigo naenda ababolire abantu be ward ya Manga komo amagoro asesabali yayo kuri bana bwe county ya Nyamira. Tabi abantu ngemeremo nzeyane ngokora ukolenda abaiseke. Meremo ngokora ukolende binyoro. Meremo ngokora nacha n'abakwaniriga. Kitenti nkoletande. Kitakititi ntakana kitabwati bayiboli pi. Ndae wali abasacha balimba kumanya devolution na kijare gokoru. I want to tell you bantu balimba maete ngikyalenga devolution. Nze na choru na chire Nairobi na manyi bintu bigokoru. Ingochaga nze no bonginangi boire gabo getutu ngasoka bogetutwa na amenyire Nyamira na koleira abantu ba Nyamira tunapendana na watu wangu wote wa Nyamira na wamesema round hii lazima tu change
na change ni mama. Jerusha oyo mentiri chinguru neriberera soko ryo bugabana nigarache kwamirania amono mugabana bwe county Nyamira omuske Amos Nyaribo, Walter Chanua, James Kemoni amona abande. Njem Vincent Monda na kwarganiria ya Imeyen Soko TV. Nsemu y'abananchi kurwa nsemu y'ebunge ya Kitutu Chache South nigo besokire na kwemurunganiria ase okungusana na kwabarayi ase nsemu y'ebunge yo ekyukia irera magendera utayikiranigwa asenchira ere ya burunge gokwana emiyo muchobo songo bakoragwa no murayi bwe kyombe gya bunge mashinani ikikimanyekaine buna kikao emerongene na isano Sahid Tito nigo babolira abasaye gwesokia sobunge na kubwata chikura nabo igo gwesokia asobunge rigochora abarayi abasaye awo baraba ikiranirie magendero batari wonchoreria usebatali wanchereria ensemo yende yonsi. Kitutu Chache South hata wewe ukiangalia unaona drama iko ni mingi. Kwa sasa drama iko huko ni mingi, maendeleo inaenda kwa jamii side moja ya watu. Kama Ibrahim akiingia, tuliona kazi babake alifanya, hakupendelea jamii yoyote, kala yoyote, dini yoyote, alitufanyia kazi na tuko na imani Ibrahim ako na hiyo roho ya baba yake kushinda hata baba yake, na atafanyia wanagetutu kazi yote ile nye imebakishwa. Mayouth wenzangu, Gen Zs, kura ziko online, si mujitokeze tu muchukue kadi. Mujitokeze kwa mashule zote za Bogetutu, wana IBC wako pale, tuchukue kadi. Tarehe ikifika, si Ibrahim ako hapo na sisi na yeye. Tutu baminto IBC abantu bagenda ko register ko bata chikura kure chintoriko bega ntoriko akachikura online chikura kwanda egetuo St Joseph's kwagenda gatembe kisi primary ogenda go chimarani chiskuru abantu baminto to bwate chikura gwakere ekiongozi gete kura amagana to bwata amanga chido machire gusi para to bwati chipare to gotara bakabantu to gotara ne chibuti go chetaone na abasabira bagatutu baminto to bwate chikura tuake kura yete stora nyaro gokonyeka tonyaro konyoro burayo bia ntutete drama ntutete magendero Bogetutu estwakoreta magoso abagetutu baminto twabasabira mabera twabere ntoko irorera magoso asensemo yechikura abamura gusaba sae chinguru chaito echikuru wetera chikura watekura abuno chinguru chao chikuru that is where your voice will come from akitu sawa mawera mange mwana kwanja mange tutu bonsi biwa mindo tolere bunde toko debire wingeiga tubwaterane tubawamo bamindo gaki modo tigara maega tuboko boko komo tubwaterane sa twanjere iga kujigoro Yamano mwanchu morialia asoko chore Soko TV uruso bw'umuguse na mono asukubwatia maya senchira yobwekerano wasobotko bwabono asebono nigotokora siumiri chiduka na baadaye ningirande na yanda mange toskare ne TV yago. Eye ne Soko TV uboroso bw'umugusi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora chingatare ichyo butindu.
magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mwanchumo ligareria Bwensoko TV oboroso obomogusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gokumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kobaga gwateka kurwa se chinsemo ao rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bomagusi. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oboroso umugusi mirna nabaribe chinguru erikwe manyabona wataka kuruchitananye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ine asama kia ya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima bwakirari tuko bwomogusi, nigo bware gosirwa nobolemi, rikomera, riburga, risamora. Bionsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Asomoroberio wikiage kyomogusi, nobe gokumerana na inche Frida Kerubo, kera ritkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko. Tomocha. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Karibu na ino mwanchumo rigereria asensemo yende irikwendera kwagendera kwemanya amange asobotuko bwa bono asensemo yega ekeromura igwense Dr. William Samuel Ruto agenda
takunaria umurubirio oyo bwoko bakonya basayo manyekene buna nyota imensi ya Kenya ngori tukuria rero anyotambuke gwike county ya Meru asabatona kiri bucia basaye nenibo asiboigo airari bagaria bene kubalira eira ya magendero ao imense meyo Ruto nigo ainekire buna oburayo bubebwa matuka magiga na bubwa irensi ya Kenya kuira na magiga asensemo ya magendero gukwana kuri asensemo ya Meru mubaso orero lituko nigo ainekire buna eganga yaye enene nuko yoncheroria ensi ya Kenya na gwekerania amarorae yokonye konya gose yokonye kora koba buna area ya Singapore uromo sakito gusumuri kito Daniel Mwaga aligania roboti urwase obwagare. Sway your eyes. Sway your excellency. Twende. Ase entunda yende na ende inseye chi kibere nigo muraiwense William Ruto ayana na ende etaro yaje yo muroberio onyota imenyorogongo orwa centro. Meru hamjambo. Mogeni. Ritko rero korwa mocha ya centro imeyo bagatakati gwechi county cha Meru amona Embu Ruto nigo atenta kiribu cyabasa enibo yogo chakiri biasara asamagimabo. Leo nimekuja na pesa milioni 340 ya hawa vijana. Kila kijana tumewatambua vijana 7,000 wa kutoka hapa Meru, Tharaka Nithi na Embu. Okwana nerombe yabasaye kurwensemo ya makutano Ruto teneni nigaba era menyi ibenseme yo amagendero ao oyu aberkaba agakwa bekera amo. Hapa Meru tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing, ya masoko na ya hostels. Soko yenu ya Kakoromone hapa. Siko soko hapo Kakoromone. Hiyo soko ya Kakoromone nitakuja nijenge upya. Iwe modern market. Tunajenga bypass ya Meru na tumewapatia bilioni 3 ya kujenga bypass ya Meru. Nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Nakurwa asegesero ogya Kinoru muraiwense nigarekana ko bacikia baroki babonsiko na chisukuru ekiagera nige serikali ya kande school fees iyonsi. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. Ruto nigarekana kunyegerera buroro endoto yaye yoko nyonchora ense ya Kenya mubekano onenseria ya Singapore. By God's grace, inchi hii tutaibadilisha. Siniliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mulisikia hiyo story? Ya 5 trillion. Ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from first world to third world to first world. Mulisikia hiyo story? Mulisikia? Ati wapi? Ati Omokonyo ye Professor Abraham Kidhure Kindiki nigarekana konyegerera umuroberio nyota asekerienga no umuroberio rabakonya basaye balia batanyorete libaga aliyokonyora masomo oye birengo obyeigoro. Mradi wa Nyota ni mradi ambao unalenga vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakubahatika kwenda masomo ya juu kupata degree ama diploma, lakini Mungu amewapatia talanta, akili nzuri, afya na wako na nia ya kuanzisha biashara, lakini hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. Yegati y'abaraibande abo barengerire ko asalire ko no maraibwense namo no mugabana abwe county ya Meru Isaac Muduma Sisirimbarire mugabana abwe county ya Embu Salimuvuria omwaziri we wizara ayechigosori murikyo munene ase wizara y'abasaye Fikini Jacobs mubunge ekikuyu Kimani Chungwa agati y'abaraibanda bange asebonsi barekana gosoma kuri gitagwe kemo no maraibwense William Ruto. Nishukuru sababu, Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues.
And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth. Iko ikabono libolo lina likotigara andiringane. Omurai bwense William Ruto nachie kobo kiabunya masibu aje bwege siasa orogongo orwa sentro ubekonyora warekanire ko yenga na kosombwa ne merindo oyege siasa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Inkripoteria hegeteseni Igien Soko TV. Ritariane Daniel Omwaga. Asense moyende korwa ase county gusase moya Meru goikase county ya Nakuru chiskuru isano kurwa sese moye bunge ya mole me county ya Nakuru nigo chianyolire okorosi woko ya magega yo muroberio o National Housing Project kwerwa kwa gachibirasi chi laboratory amone chinyumba cy'oburaro bunense moyo gosiregesa kwa korengana n'umwaga cyo munene uyotende tubwaga cyobu insi yo muroberio bw'ubwaga chi bw'ichinyumba cyerigo lirense niga basaye baguche kwenyorera emirimo eyo egucha kubakonya ase okwenyorera engere yabo yakera litko buna Deborah Kerubo agotumanyo tukobo. Chiskuru isano korwe constituency ya Molo imeye county ya Nakuru nigo chanyoriro koresi gokoya inse yo muroberio bw'obwaga chibwe chinyomba cya magolense kwirwa kwaga chebirasi chi laboratory amone chinyomba cy'obararo bunense moyo gutira chisemi negesa kwekyo. We are very happy today because we have received our visitors who had come to hand over the site where the school is going to benefit from the administration block and classes, as well as the hostels. This is going to improve this institution very much, considering that this is an old school which was started in 1938, and therefore some of the buildings that are there are old and definitely needed some change. So we thank the Member of Parliament so much and the government because of considering Michinda and also the provision of the infrastructure that is going to change this school completely. Korengana no mwaga chemanene oyotenere to bwaga chiobo nigo bana basaye bagutia kwenyorere yego chikoba konya so kwenyorere ngere yabo yakera liko. Going to have an increase on the engagement of the locals, especially the youth in this project, so that they can gain some employment in this particular site. Apart from the housing project, it's a 4.2 billion project. There are also other infrastructure that goes together with this project. There are some infrastructure that we are going to do in different schools, about 5 schools in the area. One of them is within Michinda Primary itself. We are doing an admission block and some student dormitories, which we've actually handed over the site to the contractor today. We're also doing some additional classroom in these particular schools. We have PCA Elbagon Secondary School, where we are adding some extra classrooms. We're also having a new Creation Primary, also extra classroom, Socorro Primary, and Orthodox Primary School. Because as part of this project, we are saying that the project needs to be beneficial to the community. So these are some of the things that we are trying to do so that the community benefits from this affordable housing project. Chiskuru chioboroso ne chinyomba chiobonchereria negatie chinyomba chigo chikwaga chwa sense meyo asebona bamenyi gwetania libweyemo bagotia konyore merima sobwaga chiubo. Handed over this project in 7th July 2025. And the scope is construction of 2,680 units, both 1 bedroom, 2 bedrooms, and 3 bedrooms, and also some units will also be having shops. Within also the site, you're also having kindergarten. Expect to onboard a lot of labor because unfortunately foundation works has been a lot of machine-based works. So we are not able to absorb as many workers as we wanted. But once we finish the foundation works and we release the earth-moving machines, we'll be engaging more laborers and locals on this site. Also, on top of that, we're also anticipating to have collaboration with the Juakali artisans who are going to prepare what we call the windows and the doors
So all of them will be partnering with us. We'll provide the materials and then they provide the labor, and all that work will be done here on site. So we expect to be onboarding at any given time around 1,000 laborers daily on site. Deborah Kirubo, Nsoko TV. Yamano murikyo ito Deborah Kirubo asoroboti rwigati abasaibe county ya Nakuru kurensemo ye bunge ya Nakuru Town West niko besokire na komocho mu bunge bwensemo eyo Samuel Arama asoborai abasaya bo bakoragwa na Kennedy Langat niko bamukira mu bunge oyo ase batabire ningo abwatubogesa kuchinga kichuko bwatuka kibasari ase batabire anene nigo akuniregesa kukyaba Kalenjin kukwana kurasa muchi oyego Nairobi niko bona baruko kubole gukia se kyombe kya NCIC gokorobutuki kubwatukana nichikwana Arama abwatuka chingaki cyo kubwatuka kibasari ama tukabwanguiga kurwa sensemo ye bunge hiyo. I wish the Kalenjin wangekuwa wananipigia kura bila wananiletea mashida. Lakini sio wote hivyo. Watu wakati ya kura wanasema Arama ni mkisi. Wakati ya usaidizi mnakuja hapa nataka kusaidia. Na wewe kama unajua ungekuwa wewe kama ungekuwa mtu mwerevu ungekuja hapa. Jina naitwa Kennedy Langat. Kikosi ambacho ni kutoka Nakuru Town West na tumekuja mapema asubuhi, hata hatujakunywa chai kwa sababu ya malalamishi ambayo tuko nayo. Tumesikitika sana na matamshi ya kiongozi ambaye ni member of parliament ambaye anaitwa Arama, na tumefika hapa Nairobi asubuhi mapema na tumepeana petition yetu kwenye tume ya NCIC, National Cohesion Integration Commission. Alafu next thing anauliza mzazi ati I wish Kalenjins wangekuwa wananipigia kura vile wananiletea mashida. Hakuna hiyo. Shida si kabila moja. Aya, na pesa zile ambazo analoketiwa kwa CDF haikuji kwa sababu ya kabila na hajapewa kwa sababu ati alipigiwa kura na watu fulani ama sehemu fulani. Pesa zile ambazo zinafaa kudistributiwa zinafaa kuwa kwa kila mzazi. Tumesikitishwa kwanza na tunashangaa NCIC. Video hiyo imesambaa Kenya mzima, lakini NCIC haijatake any action. So hatujaona wakiongea. Tunasikia juzi wakiwa kwa TV wanaongelea ati sijui siku hizi, ati sijui 207, ati na saa hii, ati kuna changes in the way communication imekuwa, ati saa hii watu mtandao sijui ni nini, tumeona kwa TV. Na hawajaongelea hiyo issue. Na mtu ameongea vibaya. Askari wetu hatujaona mtu akishikwa kwa sababu ya kuzungumza mambo kama hayo. So yeye akimaliza, mwingine kiongozi wa Wakalenjin naye aongee aseme sisi Wakalenjin pesa yetu ndio hii. So tupewe CDF kulingana na kabila. Si haifai. So kila kabila haiwezi kuwa inatoa, kila kabila haiwezi kuwa inapewa pesa kulingana na kabila yake. Sasa nyinyi mko wangapi? Ati nyinyi yeye sijui mlipigia nani kura? Ati nyinyi mnatoka Mlima CDF yenu ni kiasi. Sisi wote ni Arena yo korwa sensemo ye bunge ya Nakuru West County ya Nakuru erigo tunyoboraibwe kiama kya Jubilee nege kiama ekyo gyakorera mu nchererio asoboraibwaye magega yege karo kya neka asa mu nchererio yo Honorable Ole Kenta nigachorirwe kubomurikibwe kiama ekerwo konye Jeremiah Kione karanserete chingaki umweshimiwa Zack Kinuthia nigo nerara chikobo mukonyi bumurikibwe kiama ekyo ribaga ryo motenereri bwemeroberio ye kiama nigo lyairwe yo munyekenu na Yasin Nur Haji chingaki Mheshimiwa Vincent Mugaga Kemosi nere arachikoba munyakirugo gwe kiama ekyo gya Jubilee. The Honorable Moitalel Ole Kenta as our new Secretary General in Jubilee to Kenyan politics and leadership. He served as a member of parliament before political player. We are grateful for the work that moves forward to benefiting from the leadership as he plays his role. We want to be a party of substance, not a party of respect. The NEC has approved this morning the proposal and appeal. Mr. Torome has been until now the national chairman of Jubilee. Vincent Mogaka Kemosi, Honorable Kemosi, a practicing lawyer, the political practice in the country, is joining our ranks in strengthening and developing our party. Next is that fused to focus on other activities.
na gwikira bwo mwanchu murigereria no to gwikira omweri obwa maya asinchira yo gwikira no asensa eyiga eyamo ya borobo tukorende chinsa isato ni ngirane na yande amange brose kibaito barachiko yargania sobotuko bwa bono na boy gonto chigosoa asense moye bunge ya nyari bari masaba astra chikoba no mugeni kurwa asense meyo yokorigi ekerogo kyo bunge kurwa se ensemo eyo wikenga kieyo toskare netibya ogendera kubati 20 ya tigera sobotuko bwa bono eritriane Ishmael Mogere.